Si bod ti'n neud pwdin gellyg sbeislyd, a ti'n gallu defnyddio pears fan hyn, yn dwyt ti? Ond ti'n iwso afal. Na, wel ma' 'da fi pears fan hyn. Afal sgynnon ni. Afal sy gyda ni fan hyn, reit. Nes i goginio hon neithiwr yn barod, a o'dd dim gellyg gyda fi. Reit. Yym, digon o fale. Felly iwso fale neu gellyg? Neu, 'Na'r neges. i fod yn hollol onest, gallech chi ddefnyddio plums, Lle chi ddefnyddio nectarines, unrhyw beth, mwyar hyd yn oed, yr okay. un dull yw e. Reit, oce. Okay. Ond mae fe'n neis amser yma'r flwyddyn, mae gellyg mor neis, a mae ma nhw'n cwcan mor ffein mewn, mewn cacen, mewn pwdin a pethau fel yna. Um, petai ni'n gall, a bach o gyngor i bawb, prynwch tin. Wedyn mae wastod gellyg gyda chi, maen nhw'n ffantastig. Ti'n rhai tin? Ie, yeah, maen nhw'n cadw. Yeah. Ond mae'n un cadw'n blwyddyn nôl, a maen nhw'n gret. A mae, mae, mae chi wedyn, amser chi moyn neud rhywbeth special, mae as yn gwaith. Okay. Um, ond mae gyda ni y gellyg ffres 'ma, maen nhw yn eu tymor fel fale wrth gwrs yn dechrau dod erbyn hyn. Um, ac felly mae'n neis i gael rhywbeth gwahanol i wneud gyda nhw. So fi, na gyd fi wedi gwneud fan hyn yw pilo yr gellyg a'i cwarteru nhw. Lot o wahanol fathau, uh, a dyw e'n gwneud gwahaniaeth pa, pa, beth ych chi'n defnyddio. So, fi wedi paratoi'r rheina, ond fel wedes i, uh, afal sydd gyda chi, uh, a mae'n bosib i, i ddefnyddio rheina. So, mlaen â ni, bowlen fawr, um, hawdd wneud e mewn peiriant, ond ma, fi'n teimlo bod lot fwy o olchi lan 'da chi erbyn bod chi, a, a'r ffysydd o mas efo cyn y blaen. Felly, yn sef fi'n neud rhywbeth cloi, fi'n defnyddio rhywbeth, a mae'r rhain mor rhad, maen nhw'n dan 20 punt, felly mae'n mae grêt i gadw i wneud rhywbeth. A maen nhw'n rhwydd iawn i olchi. Odyn, fi'n teimlo bod yn lot rhwyddach. Mm. Um, felly, mlaen â ni, so mae siwgr gyda fi mewn rhywle, um, 120 o siwgr brown. Nawr mae hwn yn neud rhyw fath o toffi. Okay? Uh, so mae gyda ni doi lot o'r siwgr brown, un ar gyfer y toffi, un ar gyfer yr gacen. A ni'n mynd i ychwanegu menyn, felly mewn ar menyn. A yn yr un ffordd ag arfer, ni'n mynd i gyfuno rhain gyda'i gilydd. Ond os ych chi'n defnyddio peiriant yr stand mixer, allwch chi wneud y cyfan yn un. Dodwch nhw gyd mewn, right. yr, yr, yr holl beth, y llath, yr blawd, y space. Ond, ww, gan bod fi'n defnyddio hwn, fi jyst yn mynd i ddechrau... A fywiog. Ie, yeah, mae'n jyst defnyddio... Achos bod e'n siwgr brown, mae eisiau cadw fynd tymed bach yn hirach, fel bod e'n hufennu ac yn, yn, fel bod yr right. siwgr na i gyd yn mynd mewn i'r menyn. Yeah. Na i ddim gormod o ffys fan hyn achos y sŵn. Um, a fe a fi mlaen nawr at llwy bren. So ie, yeah, i wneud, e, i wneud siŵr bod e'n ddigon fluffy cyn dechrau ychwanegu popeth arall. Wedyn, yn mynd i ddod i uh, doi wy. Fi wastad yn torri fe mewn i bowlen fach yn gynta, lle bod plisgyn yn mynd mewn. Felly dyna rheina, a cyfuno rheina. Dyn nhw ddim yn cyfuno'n dda. So fi'n dysgu'r plant, fi'n gweud yw'r wyau a'r menyn ddim yn ffrindiau mawr, uh, achos yr braster sy'n nhw, nhw ddim yn right. hoffi cymysgu'n dda iawn. A wedyn, ymlaen at y spice, so fi'n mynd i ddefnyddio bach o sinsir. Os na chi'n hoff o sinsir, pidwch â ddefnyddio fe, defnyddiwch rhywbeth arall, er enghraifft cinnamon neu um, space cymysg, mae bach o space cymysg gyda fi fyna. Um, a mae rhain yn mynd yn gret gyda um, y blaseiddiau hydrefol yma. Mm. Ie, dim, bob dim dechrau troi'n hydrefol ond ar y bach. Odi, wel, dim mor fafar, fa, afa, nid mor araf. Um, chymod, yn go gloi nawr, byddwn ni mewn i Ie. Popeth hydrefol. Ond fi'n cadw wrth y pwmpen am tymed bach. A hwnna'n mynd i fod mis nesa. Ie, ti'n gwybod bod hwnna ar y ffordd, dwt? Mae ar ei ffordd yn bendant. Be ti 'di roi mewn fan'na nawr? Powdr codi. Reit, Ni'n ychwanegu ffrwythe eitha trwm, felly mae eisiau bach o boost arno fe, felly fi'n cyfuno hwnna mewn i'r blawd yn gynta, a wedyn mewn i'r gymysgedd fan hyn. A wedyn, amser fi'n cyrraedd y stage 'ma nawr, fi yn edrych i weld beth sydd gyda fi ar ôl, neu cerwch trwy'ch list ar eich ar y site chi, jyst i wneud siŵr bod popeth gyda chi. Mae mor hawdd weithiau, so mae rhestr hir gyda chi i gadw, i adael pethau mas. Felly fan hyn, mae gyda fi, na, nid fan hyn, fan hyn, llath, tua 100 mil o lath. Reit. Yn mynd mewn, a mae hwnna yn neud e'n hyfryd ac yn llaith. A mae hwnna wedyn yn mynd mewn i dun. Nawr fi yn neud e fel rhyw fath o tray bake fan hyn. Felly, um, tun tymed bach falle'n fwy na'r tun arferol i brownies. Felly fi'n defnyddio'r un fflat mawr ma fan hyn, a fi jyst yn mynd i arllwys hwnna mewn. Mae'n fwy o bwdin na cacen, felly fi'n i weini fe allan o'r tun. Felly dwi right. ddim yn mynd i uro'r tun yn y man cynta. Okay. Mae gen i'r cyfan mas, dyma ni. Isio wastio dim nagoes? Na. Ti'n enjoio llyfu'r bowlen flynyddoedd yn ôl? Dwi dal i neud Ti dal? Wyt ti? Mae'n gwestiwn gwirion di. Sa was gwastraff yn tŷ. A ni'n mynd i wasgaru hwnna mas. Gyda'r teclynnau i gyd, oes y peren sy'n troed, mae hwnna bach fwy o lanast dydi? A wedyn ni'n mynd i osod y ffrwyth mewn. So, allwch chi wneud patrwn pert neu rhywbeth fwy random. Dodwn ni nhw mewn fel yna. Dyna ni. A wedyn dyma le mae'n mynd yn ddiddorol. Mae 'da fi 300 mil o ddŵr berwedig. Mae hwn newydd o mas o'r tegil. A fi'n mynd i arllwys e dros tua 180 gram o siwgr brown. Sy'n right. braidd yn od, fi'n gwybod. Ni'n trysto ti. Wel ie, ni'n dweud, os ti'n neud o, diolch yn od i fi de. A so mae'r plant yn unan yn gweld fi'n neud hyn, a maen nhw wedi tyfu lan erbyn hyn, maen nhw'n edrych, o di hwnna mynd i weithio. Ond mae yn. A nawr mae eisiau arllwys hwn yn araf bach. Rhaid ti fod go gloi. Fi'n arllwys e ar y ffrwyth. Os Reit. chi'n dod i fe mewn i'r gymysgedd, Ma- mae'n neud twll yn y gymysgedd. Ie, ie. Felly So ma'n- chi'n defnyddio yr ffrwyth. Mae'n neud ma' rhyw fel wyneb hyn. felly newydd yndi ar, ar ben y Ydi. gacen. Hwna i'r ffwrn wedyn, Delisa? Hwna i'r ffwrn am yn dod i ryw ben. hanner awr, a fi'n gwybod bod 'na lot fyna. Amser chi'n dod i fe yn y ffwrn, ar ôl hanner awr i 40 munud, mae'n troi mas fel hyn, mae'r ma cacen yn dod i'r top, a o dano, os chi'n gallu gweld, mae'r caramel a'r syrup. Hyfryd. Oh, lovely, mae hwnna'n neis. Mae'n atgoffa fi o Dolig. Dwi'n gwybod, dwi'n fod i ddweud Dolig, dwi'n dwi wedi. Mae'n atgoffa fi o Dolig.